Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana minal aba'i wal ummahat wal asatidhati wal ustadzat. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sadatis sadat Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ahalil huda wal futuhat alma ba'd. Ngersanipun para alim, sesepuh bini sepuh, Romo-romo kiai, utaminipun dumateng panjenenganipun Romo Kiai Haji Najib Hasan selaku ketua yayasan. Beliau Romo Kiai sinten ya? Sing mahat sinten? Sope. Pak Hamid ya? Sope. Romo Yai Hamid Syato ingkang kawula hormati, Ibu Kepala Madrasah Aliyah Muallimat, mboten keliru kula. Ibu Kepala MTS Muallimat, sedaya wali santriwati saking Ma'had Muallimat Kudus ingkang kawula hormati. Alhamdulillah kesempatan siang menika kita saged kempal sareng-sareng menghadiri acara haflah khatmil Quran dan muwaddaah yang ke-8 Pondok Pesantren Muallimat Kudus dalam keadaan sehat wal afiyah. Salawat serta salam. Kene Kang. Kok pinggir ae. Dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya tansah dipun paringi kekuatan saking Allah, dipun gampilaken derek sunah-sunahipun baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Sedaya ingkang kawula hormati, ten mriki kawula badhe matur mugi-mugi napa ingkang kawula aturake sak mangke beta kemanfaatan dhateng kita sedaya. Islam ningali tiyang estri niku kanthi pandangan yang terhormat. Dados sak mangke ingkang kula aturake niki khusus bahas tiang-tiang estri. Nggih. Supados sejarah niki boten ical. Agar sejarah nanti yang saya sampaikan tidak hilang, makanya kami mohon untuk diperhatikan terutama untuk yang hari ini di wisuda nggih. Bahwa agama Islam memandang kaum wanita ini dengan pandangan yang terhormat. Kita tahu mungkin sudah diajarkan di madrasah muallimat, baik sanawi ataupun aliyah, bagaimana keadaan kaum wanita di zaman jahiliyah. Begitu terintimidasi. Islam hadir di bawah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, mulai perlahan-lahan derajat kaum wanita diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terbukti dari beberapa syariat, termasuk diantaranya syariat warisan. Juga hak-hak yang diberikan yang sebelumnya tidak dihormati di zaman sebelum Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Di zaman Islam baginda Nabi Muhammad, kaum wanita diberikan hak-hak yang sama seperti hak-hak yang diberikan kepada kaum laki-laki.
Sejak zaman baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tiang estri, sahabiah, para sahabat wanita itu sudah berkecimpung di berbagai bidang. Bahkan di zamannya Kanjeng Nabi niku, majelis khusus wanita niku sampun wonten. Ada seorang sahabiah sowan dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meminta waktu untuk diberi jam agar Rasulullah mengajar khusus kaum wanita. Niku sampun wonten ten zamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi majelis taklim, tempat-tempat belajar yang di situ khusus para wanita itu sudah ada di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sekolah sing kaya muallimat gitu, banat sing khusus putri-putri niku termasuk sunai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena kita meneruskan apa yang sudah berjalan, apa yang sudah berlaku di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana para sahabat-sahabat wanita ini benar-benar menjaga amanah-amanah ilmu yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan dikira yang membawa ilmu ini hanya golongan laki-laki niku mboten. Jangan dikira yang membawa ilmu Kanjeng Nabi niku namung ulama-ulama dari golongan laki-laki. Bukan. Banyak sekali ulama-ulama wanita sejak zaman baginda Nabi, tabi'in, tabi'in, di generasi-generasi setelahnya itu ulama-ulama dari golongan kaum wanita. Niki kedah dipun mangertosi agar nopo supados kita ngertos bahwa peranan wanita ini sangat penting dalam perjalanan peradaban Islam di muka bumi. Ben semangate generasi-generasi wanita terutama di era-era saat ini tetap terpacu semangat piye ben melu-melu nyebarno agama Islam donya. Siap nggih? Kula contokke. Dalam satu kitab, namanya kitab niku A'lamun Nisa fi Alamayil Arab wal Islam. Niku kitabe ada 5 juz. Kitab kontemporer niku. Tulisan dari Umar Ridho Kahalah. Kitab itu berisi tentang ensiklopedi biografi dari ulama-ulama wanita yang berperan di berbagai bidang, tidak hanya bidang keilmuan, tapi di berbagai bidang para wanita-wanita yang berperan dalam perkembangan peradaban zaman. Niku nek saged sakmangke dipun waos. Ada lagi juga kitab Al-Muhaddisat, kitab yang mencantumkan 1 juz, ada 10 bab. Di situ dijelaskan, penulisnya adalah Muhammad Akram Nadawi. Di situ dijelaskan meneliti 8.000 wanita yang ikut mengajarkan dan ikut menjaga hadis-hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan 8.000 nama wanita yang ikut sumbangsih dalam membawa hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kitab Syiaru A'lamin Nubala karya Imam Az-Zahabi itu ada satu ulama yang bernama Ibnu Najjar. Niku ulama hadis besar. Punya guru niku jumlahnya 3.000. Di antara 3.000 itu 400-nya itu guru wanita. Bayangno,
Ibnu Najjar sing ngalime kaya ngono, ulama hadis yang masyhur 400 gurunya itu seorang wanita. Nabi ngertos ya jenengan. Ternyata wanita-wanita zaman dulu itu hebat-hebat. Ya. Yang diidolakan adalah ahli ilmu. Yang diidolakan adalah orang-orang yang memang membawa ajaran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beda karo cah saiki kira. Sing diidolakno iku BTS. RM kira. Suga, oleh Jimin kira. Apal lagi tak apalno iki mau kok. Kira. Lho kan ngoten kira. Jangan sampai nggih kemajuan kaum wanita di zaman dahulu turun di zaman kita saat ini. Makanya wau kula mirengaken saking Romo Yai Najib Hasan wau nggih. Nggih. Jangan berhenti di sini. Kembangkanlah ilmu yang sudah kamu miliki di berbagai bidang. Karena sejarah itu sudah ada sebelum kita. Sejarah itu sudah berlaku semenjak zaman baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab nopo? Sebab al-mar'atu imadul mujtama' idza saluhat saluhal mujtama' wa idza fasadat fasadal mujtama'. Niki boten hadis. Niki dawuh ulama. Wanita itu adalah tiang penopang masyarakat. Ketika wanitanya baik, maka masyarakat akan baik. Ketika wanitanya tidak baik, maka masyarakatnya tidak baik. Niki jenengan cekeli temenanan. Sebab nopo? Ketika kaum wanita di suatu komunitas masyarakat benar-benar menjaga kehormatan dirinya, benar-benar menjaga ilmu yang sudah diajarkan oleh guru-gurunya, benar-benar mempraktekkan apa yang sudah menjadi pondasi ilmu yang sudah ditanamkan oleh Romo Yai, maka otomatis dia akan menjadi al-mar'atu as-sholihah. Ngertos jenengan definisi al-mar'atu as-sholihah? Ngertos nggih? Wis, tapi mesti definisinya beda karo sing tak omongno iki engko. Siapa itu al-mar'atu as-sholihah? Al-mar'atu as-sholihah hiya as-sholihatu fi diniha wa nafsiha wal muslihatu lihali ghairiha. Nate pireng dereng? Mbak, nate pireng dereng? Loh, iki mau lagi orang pireng iki mau piye ta? Gitu. Wanita yang sholihah adalah satu, as-sholihatu fi diniha. Seorang wanita yang baik dalam beragamanya. Salate apik, otomatis sak perangkate nggih. Gitu. Masalah haid dan sebagainya otomatis beres, nggih. Bagaimana menggunakan air, membedakan air dan sebagainya. Agamane apik, ngibadahe apik, ngerti tata cara bekti karo wong tuwa. Ngerti tata cara bekti karo gurune, ngerti tata cara bekti karo pasangane. Besok ora saiki lho nggih. Satu saat maksudnya nggih. Nggih. Mun ditawani niki wau ngoten kok kira. Tenang, mengke anu mawon apa kalih Pak Yai mawon gampil urusane niku nggih. Seorang wanita yang baik dalam agamanya, sing agamane apik, pun diajari kathah ten madrasah mu'allimat, ditambahin neh nok pondok pesantren mu'allimat. Masya Allah, niku jenengan cepeng temenanan, harus dipegang teguh,
harus benar-benar diamalkan agar menjadi syarat pertama kalau ingin menjadi wanita yang sholihah. Agamane kudu apik. Yang kedua, as-sholihatu fi nafsiha, iso njogo awake, menjaga harga diri sebagai seorang wanita, menjaga martabat sebagai seorang wanita. Ojo sing aneh-aneh, nggih. Itu syarat kedua sebagai seorang wanita yang sholihah. Yang ketiga, ini yang kadang sering dilupakan. Yang ketiga adalah al-muslihatu lihali ghairiha. Ora cukup pinter ngaji, ora cukup jogo awake, jogo harkat martabate tok, tapi kudu al-muslihatu lihali ghairiha, harus mampu membuat perubahan yang baik di mana dia berada. Niku sing penting, gitu. Kalau kita berada di rumah, harus bisa membuat suasana rumah menjadi rumah yang baik. Ngeten kira? Mosok lulusan mu'alimat no omah ijeh klambine diubahno ibuke kan aneh kira? Mboten kira? Mboten. Mosok Bu klambiku cucekno kan aneh niku kira? Mboten. Mosok lulusan mu'alimat nek no omah ngono niku sing masak ijeh ibuke kan mboten kira? Mboten. Sing jawab tek sithik ketoke. Ah ngoten ra. Nggih napa mboten? Alhamdulillah. Tenan pora. Muga-muga ngoten nggih. Jadi keberadaan dia dimanapun harus menjadi al-muslihah, harus merubah keadaan. Ngoten nggih. Bergaul dengan siapa saja, berhubungan, berkomunikasi, bersosialisasi dengan siapa saja, tetap menjaga adat istiadat, dan yang paling penting pondasi agamanya tidak goyah. Amin Allahumma amin. Niku wanita yang sholihah. As-sholihatu fi diniha wa nafsiha, al-muslihatu lihali ghairiha. Sebab tiang estri niku pilihannya cuma dua. Niki ten hadise Kanjeng Nabi niku pilihane loro. Tinggal milih. Satu menjadi perhiasan dunia, dua menjadi madatul imtihan, bahan ujian, bahkan menjadi fitnah. Naudzubillah min dzalik. Tinggal pilih. Tiang estri niku pilihane kalih. Nggih, dadi perhiasan dunia ataukah menjadi fitnah dunia. Naudzubillah min dzalik. Kalau ilmu yang sudah didapat ini benar-benar dipraktekkan dengan baik, dijaga dengan baik, apa yang diajarkan romo-romo yai, bapak ibu guru, dilampahi diugemi kanthi sae, sak mangkeh jenengan-jenengan dados kelompok sing pertama niki wau. Menjadi perhiasan dunia, menjadi penentu kemajuan, penentu kebaikan moralitas masyarakat, penentu kemajuan peradaban di lingkungan masyarakat. Sebab tiang estri niku kunci, gitu. Nek tiang estrine sae nggih masyarakate sae, nek tiang estrine mboten sae masyarakate nggih mboten sae. Niki dawuh saking para ulama. Makanya bener dhisik Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sejak awal itu sudah memberikan banyak pesan dalam hadis-hadis riwayat, banyak sekali, agar kita terutama para sahabat laki-laki benar-benar menjaga para wanita dengan baik, dijaga harkat martabatnya, dididik dengan ilmu yang baik agar nanti bisa mendidik generasi-generasi setelahnya menjadi generasi yang
baik. Kula kemutan dawuh Mbah Mun. Mbah Maimun niku riyen sering dawuh. Generasi niku tergantung ibuke, nggih. Generasi niku tergantung ibuke. Sepiro apike ibu iku menentukan sepiro apike anak. Mbah Mun ingkang dawuh niki. Sepiro apike ibu iku nentokno sepiro apike anak. Makanya generasi-generasi setelah kita ada di pundak panjenengan sebagai generasi muslimah umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Carane pripun? Kula ngutip satu makalah. Niki carane ngamalno ilmu. Nggih. Khusus muallimat niki. Nggih. Kula bar mutolaah niki wau nemu niki khusus tak sampeno muallimat. Nggih, soalé banat ora tau ngundang aku re. Khusus muallimat iki. Muallimat kan adine kutsiah ketoke kira. Ketoke. Napa dawuhe? Niki sing dawuh niku Syekh Sahal Ibn Abdillah Al-Tustari atau Al-Tusturi kadang nggih. Masyhur beliau niku. Ulama madhab Hambali di abad ketiga Hijriyah. Niku dawuh. Syukrul ilmi al-amalu wa syukrul amali ziyadatul ilmi. Jenengan cekeli temenanan niki. Syukrul ilmi al-amalu wa syukrul amali ziyadatul ilmi. Apal mboten? Apal nggih? Apal. Syukrul ilmi. Kita tahu agar apa yang kita terima, anugerah, nikmat yang kita terima mendapatkan keberkahan dan ziyadah dari Allah, harus kita syukuri. Nggih napa mboten? Nggih ta? La in syakartum apal. Sing het aja melu maca ra, piye ta. Ra apa-apa, nggih, ra apa-apa. Nggih, harus kita selalu bersyukur. Termasuk di antara nikmat itu adalah ilmu. Kadang kita bingung, ngelmu niki nikmat. Nikmat apa mboten? Nikmat nggih? Nikmat, harus kita syukuri. Ben ngelmune bener-bener berkah, ben ngelmune bener-bener manfaat. Ben ngertos carane mboten? Nggih. Carane napa? Syukrul ilmi al amalu. Nek kepengin nyukuri ngelmu iku carane dingamalno. Amal itu bentuk dari syukur kita atas ilmu. Makanya nek wong kapan ngamalno ngelmune nggih, itu merupakan satu langkah, nembe satu lho nggih. Karena ada dua langkah nanti. Ada satu langkah yang sudah dilakukan untuk menuju mendapatkan ilmu yang berkah dan manfaat. Jalankanlah ilmu yang sudah diajarkan oleh Bapak Ibu guru, para asatid lan ustadzat. Nggih. Jamae guru niku ustadzat nggih. Asatidzah niku jaler nggih. Jadi ustadzat, asatidzah niku guru laki-laki. Nek guru perempuan niku ustadzat, ngoten nggih. Jadi kalau kita ingin ilmu yang berkah dan manfaat, langkah yang awal, jalankanlah ilmu yang sudah diajarkan oleh guru-guru kita. Dulang nahwu shorof nggih. Balaghah, tafsir, fikih. Aku ngutip siji ae sing balaghah. Soalnya kebetulan kula niku ngulang balaghah masalahe. Nggih. Satu kutipan di balaghah, di bagian awal. Perhatikan. Di balaghah itu kan ada istilah kalimah fasihah. Gitu? Angger nggih ngoten ta? Ngoten lho ya. Ana kalam fasih. Nggih nggih. Nek direkam ben ketok pinter ngono lho. Ana mutakalim fasih, nggih. Ana kalam baligh, ana mutakalim baligh.
Kalimah fasihah adalah kata yang tepat, dirangkai menjadi kalam yang fasih, disampaikan oleh mutakalim yang fasih, diterapkan ke mukhatab sehingga menjadi kalam yang balik, dan orang yang berbicara sudah tepat sesuai dengan keadaan dikatakan atau disebut sebagai mutakalim yang balik. Eling nggih? Nggih, ngoten mawon. Maknane nopo? Dari pelajaran ini bisa kita simpulkan satu nilai, bahwa ketika berbicara harus hati-hati. Pilihlah kata yang tepat, dirangkai menjadi kalimat yang tepat, gitu. Sebelum diucapkan lihatlah keadaan sekitar dulu, dengan siapa kita berbicara, setelah itu baru kita menyampaikan apa yang ingin kita sampaikan. Gini mboten? Terutama tiang estri kudu bener-bener iso njogo komunikasi sing kaya ngene iki. Nggih napa mboten? Nah, tak contokke. Mulane aja ngasih ngomong ora sesuai tempate, ora sesuai karo apa sing diomongno, ora ngerti sapa sing diajak ngomong kalau wong sing umure luwih sepuh tentu beda dengan yang sapadan, gitu. Karo kanca, karo bapak mesti beda, nggih napa mboten? Nggih. Dengan orang asing dan orang yang kita sudah kenal, beda napa mboten? Beda napa mboten? Harus beda. Mulane nek ora iso bedakno iki, ana wong cah wedok kenal nduk nggon medsos terus digo mlayu gara-gara rak kenal balaghah. Nggih napa mboten? Tidak dikenal, ngomongnya ora hati-hati, ora ngerti sapa sing diajak ngomong, diajak ketemuan terus gelem ya kabur. Naudzubillah min dzalik. Jenengan pun dibekali para asatid. Ilmu-ilmu yang semacam ini harus dipraktekkan. Ketika berkomunikasi harus berhati-hati. Lah niku bentuk dari amal, dari ilmu yang sudah kita pelajari. Mensyukuri ilmu dengan amal. Nek wis ngamalno apa wis cukup? Dereng. Nggih. Mengamalkan ilmu itu baru tahap pertama. Ada tahap kedua. Apa itu? Wa syukrul amali ziyadatul ilmi. Nek wis ngamalno ilmu sing difahami, gitu. Terus belajar agar amal yang dilakukan benar-benar amal yang tidak berubah dan tidak bergeser dari ajaran guru-guru kita tercinta. Lha iku sing paling abot. Kula emut riyen nalikane kula muadaah ten Sarang. Niku ingkang sambutan niku Romo Yai Abdullah Ubab Maimun. Putrane Mbah Maimun ingkang pertama, nggih. Kula tesih eling pesene dugi sakniki. Beliau dawuh ngeten. Lulusan pondok iku ora akhir belajar. Karena belajar itu akan terus sampai kita meninggal. Golek ngelmu iku abot. Ana sing luwih abot ngamalno ngelmu. Ngamalno ngelmu iku abot. Ana sing luwih abot maneh njaga ngelmu ben ijeh tetep kaya ajarane guru. Nggih. Golek ilmu abot mboten? Abot mboten golek ilmu? Abot nggih. Ngapalno ngeling-eling sing sinau tapi nggih. Sing sinau abot nggih. Ngapalno ngeling-eling nggih ta? Apa meneh kurikulum yang terbaru? Nggih Pak nggih, ingkang saking kemenak nggih. Kurikulum terbaru niki itu sudah tidak menggunakan C1, 2, dan 3. Tapi sudah masuk ke C4, 5, 6. Mbah paham mbah ora? Sing paham seksi kurikulum mesti nggih sing paham niki. Kurikulum terbaru yang sekarang ini anu oleh pemerintah itu
cenderung ke penalaran. Wis ora ngapal neh basane nggih. Materi-materi anu lho nggih, materi kurikulum nggih. Jadi penalaran, penerapan dan kreasi. Lebih sulit karena harus diawali dengan menghafal, mengerti dan memahami. Naik step, bahkan langsung 3 langkah niku. Berarti butuh benar-benar kesungguhan kita untuk menghadapi tantangan zaman, terutama di dunia pendidikan. Makanya jangan siapke mulai saat niki bahwa zaman yang kita hadapi, sing jenengan hadapi itu sudah beda dengan zaman sebelumnya. Kalau kita tahu para wanita-wanita sebelum kita itu banyak yang berhasil menjadi di antara beberapa tokoh-tokoh yang memajukan Islam di berbagai bidang, tidakkah kita tergelitik untuk ikut generasi-generasi emas sebelum kita, termasuk di bagian rombongane tiang-tiang estri ingkang derek kemajuan di berbagai bidang. Jadi dokter monggo, jadi insinyur monggo, jadi bunyai monggo, jadi mantune Pak niki mau monggo, kira. Sing penting ojo lali jati dirine sebagai seorang santri, terutama ojo kelangan jati diri dadi murid nok madrasah mu'allimat, pondok pesantren mu'allimat. Sing disuwun kan namung ngoten. Nek wis nyukuri ngelmu nganggo ngamal, amal dan terus belajar, tidak berhenti untuk mempelajari apa yang dilakukan. Napa meleh kita niki menghadapi berbagai macam persoalan. Kados niki wau, kira teko-teko dikei PR kon golek takbir niku ngene wae. Ngoten niku lho contoh-contoh. Sak mangke kita menghadapi hal semacam itu. Apakah kita akan diam? Ndak nggih? Ndak, niku termasuk tugas jenengan. Karena laki-laki dan wanita itu statusnya sejajar di bidang keilmuan. Kalau baleni mulai, laki-laki dan perempuan itu statusnya sejajar untuk masalah keilmuan. Ojo dikira sing pinter kudu wong lanang niku mboten. Jenengan apal sedanten mesti. Tolabul ilmi faridhatun ala kulli wamus. Loh, eling ora Alfiyah bab atof nasak. Tekan ngoten, tekan niku mboten? Wawu faedahe napa? Aduh. Fatih biwa wensa bikon. Ancen do tawaduk kok. Tawaduk. Itu menunjukkan bahwa laki-laki dan perempuan itu sejajar kalau di masalah keilmuan. Buktinya niki wau. Kula contohke, ada satu orang wanita bernama Zainab binti Kamal. Saged di browsing sak mangke. Eling-eling, Zainab binti Kamaluddin nek ten nama lengkap niku. Zainab binti Kamal niki ulama wanita di abad ke-8. Hebat niku. Gadah murid kuatah. Muridnya mboten namung tiang estri. Tapi tiang jaler-jaler nggih ngaos kalih ulama wanita yang bernama Zainab binti Kamal. Termasuk Imam Az-Zahabi, nek sing ngertos, iku murite niku wau. Imam Az-Zahabi sing luar biasa kaya ngoten niku, iku murite ulama wanita yang bernama Zainab binti Kamal. Kaya napa jajal? Imam Zahabi wae ngalime kaya ngono, duwe guru. Kula tangket, murid karo guru ngalim pundi? Jelas. Niku tiang estri lho nggih. Seorang wanita menjadi guru besar duwe murid di antarane Imam Az-Zahabi. Jadi sejarah wanita yang hebat itu sudah ada sejak dulu. Tapi akhir-akhir ini hilang. Karena apa? Tergerus dengan kemajuan zaman, tidak berhati-hati untuk menfilter apa yang dari saiki ora teko barat kira.
Teko Korea sakniki modele kok. Korea ki mburi. Nah, saiki ora hati-hati. Kesibukan dalam mencari ilmu sudah tergoda dengan hal-hal yang semacam itu. Sehingga yang diidolakan bukan beliau-beliau yang hebat-hebat tadi, ora ngidolakno Siti Aisyah, ora ngidolakno Siti Zainab binti Ali bin Abi Thalib, ora ngidolakno Aisyah binti Amr ibn As, ora ngidolakno tokoh-tokoh wanita sing hebat-hebat niku wau. Tapi idolanya sudah bergeser, idola yang melalaikan generasi muslimah dari tugas tolabul ilmi. Tugasnya jenengan, termasuk wali santri. Nek wau kula pun ten niki nggih, sakniki gantos ten wali santri niki. Ngapuntene, kula rada enom tapi nggih nyekel mik ya menang kira. Niki termasuk kangge wali santri, kedah ngertos nggih. Kula mendhet keterangan saking kitab Al-Bajuri. Niku hasyiyah saking Fathul Qorib. Ten mriku dipun sebataken anak nek durung iso nyukupi awake dhewe iku ijeh dadi kewajibane wong tuwa. Nah niku saking kitab Al-Bajuri. Termasuk ten mriku dipun jelasake. Termasuk kewajiban orang tua adalah mencukupi ketika anak tersebut masih ingin belajar memperdalam ilmu, terutama ilmu agama. Wong tuwa kok duwe duit kanggo minterno anak, anake kepengin pinter meneh, kok wong tuwane ora minterno anake berarti ninggal kewajiban. Kula mboten sanjang dosa lho nggih. Otomatis niku. Nggih. Jadi kalau memang kita mampu untuk membuat anak kita pandai, anak semangat untuk kita menjadi generasi yang berilmu, kita berkewajiban untuk menyekolahkan putri-putri kita di jenjang pendidikan yang lebih tinggi. Jadi tiang estri niku boten namung maca, boten namung masak, boten namung manak gitu. Mutra, kucing to apa kok manak iki. Lho nggih, iku lho sing dadekno kadang cah wedok kowe, halah lulus rabi ra wis. Kira apa meneh Pak ini ki mau golek mantu anu kira. Kira. Wis makno kepenak mantune PNS ku kepenak pokok ya kira. Mboten ngoten. Kalau kita baca sejarah ku ndak seperti itu, nggih. Tiang estri niku mboten namung 3 niki wau. Ada tugas yang lebih besar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika haji wada. Ngertos haji wada nggih? Haji yang Rasulullah terakhir niku lho. Di antara pesan pidato beliau yang panjang itu ada satu pesan khusus yang ditujukan untuk para wanita. Jajal, bayangno. Pesan khusus Rasulullah di haji wada yang khusus diarahkan kepada kaum wanita. Maknane napa? Kita jenengan kok kita. Jenengan sebagai generasi muslimah nggih. Nek gelem nderekno pesene Kanjeng Nabi niki wau menjadi generasi yang mampu membuat perubahan minimal di lingkungan masing-masing, syukur-syukur iso lingkungan sing luweh adoh sak mangke jenengan termasuk umate Kanjeng Nabi Muhammad ingkang ngamalake sunate Rasulillah sallallahu alaihi wasallam nggih. Jadi sinau pinter niku mboten namung golek kepinteran tok, niku termasuk kita ngamalake sunah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak hanya itu, ketika Nabi menjelang wafat, 2 bulan menjelang wafat, Kanjeng Nabi niku gerah. Gerahe ngantos napa nggih? Menggigil ngoten niku lho nggih. Ngantos napa niki? Mustakane niku ditaleni serban. Saking lorone. Niku didugeni malaikat Jibril. Jeng Nabi, malaikat Jibril niki, kula diutus Gusti Allah. Jenengan dipun tawari kenikmatan, kemewahan saking Allah
sebagai balasan atas dakwah selama niki. Napa jawabane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Mboten. Kula mboten ngersake niku. Kula kepengin kados sakmangke umat-umatku ben tetep tujuan uripe iku golek kenikmatan no akhirat. Lah di medio masa 2 bulan niku Nabi juga berpesan khusus. Ada 2 pesan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menjelang wafat. Yang pertama menjaga sholat, yang kedua menjaga generasi kaum wanita. Loh coba bayangno. Banyak sekali pesan khusus Rasulullah untuk para wanita. Sebab nopo? Sebab Kanjeng Nabi niku ngertos sok zaman akhir. Liyane niki lho nggih, selain yang hadir di sini pokoke. Sok zaman akhir fitnah akhir zaman iku akeh metu sangka wong wedok. Hati-hati. Lho. Bani Israel iso koyok ngono iku. Jadi kaum yang tadinya paling mulia menjadi kaum yang paling terhina itu gara-gara wanita. Hati-hati. Mangane jenengan dipun sekolahake, dipun mondokake dening tiyang sepuhe jenengan niku pun tepat. Kanton jenengan pripun menjaga amanah orang tua untuk selalu belajar, gitu, diamalkan dan terus belajar. Satu belajar. Bareng-bareng kula nderek madhabe ulama sing berpendapat suarane tiyang estri boten aurat niki kula. Jawab mawon. 1 belajar, 2 mengamal, 3 terus belajar. Karena dengan ketiga hal ini nanti kita akan mendapatkan keberkahan, kemanfaatan dari apa yang kita pelajari saking para bapak guru, para ibu guru, para masyayikh romo-romo yai. Mugi-mugi panjenengan sedaya estu ingkang dipun wisuda hari ini, ingkang hataman hari ini berkah manfaat ngelmune, berkah manfaat Qur'ane, berkah manfaat keluarga besare tiang sepai panjenengan sedaya estu dipun paringi rezeki ingkang halalan thayyiban, jenengan saged nerasake pendidikan, nerasake perjuangan generasi-generasi para ulama wanita terdahulu agar kejayaan Islam lewat jalur para wanita hidup kembali, agar kejayaan Islam lewat jalur ulama-ulama wanita, cendekiawan-cendekiawan Islam wanita hidup kembali, agar benar-benar menjadi perhiasan dunia, tidak malah menjadi fitnah akhir zaman. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa yaqinan. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa yaqinan. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa yaqinan. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma rabbana taqabbal ma qara'na wa ma ta'allamna wa ma a'taitana ilaina ya Allah ya ilahana waj'al sawaba dzalika ila jami'i abaina wa ummahatina al ahya'i minhum wal amwat. Ij'alha ya Allah sawaban sadaqatan ilaihim. Allahumma ghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma rabbana wa atina ma a'taitana ila rahmataka ya rabbal ila rahmatika ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten saking kawula kirang langkung pangapunten, estu nyuwun pangapunten menawi enten napa kata-kata sing boten pas, boten
ngenani ten penggalih panjenengan estu mugi-mugi napa ingkang kula aturaken boten manfaat kita sareng-sareng. Saengkawula wallahu waliyut taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.